40. Uzokwenza. Ndayeka kudala ukufota kaloku. Uzokwenzani lo? Umile nje qha. Akamanga uyenza. Wenza ntoni? Afota. Sabele. Mayosihambe siye ecaweni, cawe namhlanje. Wephi? Apha endolweni. Endolweni. Wabani? Pha kwaMamvulaneni endlini. Oh, kwaMamshawe. Hayi indawo yakule Vexa. Masiya namhlanje awazi iVexa izawubi njani mina. Hayi. Khawubondiyeka. Masahambe savele. Uyayazi umuntu omdala xa emdala funeka aye ecaweni. Ewe. Uzoba fumana imali eninji. Imali? Awuthethi ngaloo nto. Na kufunyanwa imali kaloku ecaweni uyothandaza uThixo. Oh, hayi xolo ke ndiyeke ndiphumle. Ngoba? Hayi. Wakhe waye ecaweni Sabelela? Andiyazi obe kweliphini icala. Ngoba? Andiyiboni. Ngoba? Andazi. Yandiyafuna ngathi nesikolo. Sandibuza. Uyakwazi uthandaza? Hayi. Andikwazi uthandaza. Uthetha njani noThixo? Hayi, akathethi nam, uthetha nabantu abamfunayo. Wena umfuni? Ndiyamthanda njani, ndimthandela uba ndithethe naye. Oba ndimboni. Sabele, ngoku ekhuleni zange walibeke inyawo lakho ecaweni? Ngowawuseyintombi? Zandiye ecaweni, ndandihamba umtshotsho, nditshotsha. Mtshotsho qha? Qha. Zange ndiye ecaweni. Zange ndiye esikolweni. Awazi nengoma enye yecawe? Ikhona ingoma yecawe oyaziyo? Andazi nayiphi. Sabelelo. Ke ngoku abantwana bakho bona ubungabaxeleli baba baye ecaweni? Andithethi loo nto, ndihleli qha. Zange baye. Xa engafika apho uThixo abuze bakutheni ungacawi? Ndizawumboniswa ngubani uba nguye lo. Mhlawumbi azichaze kaloku uba nguThixo. Hayi. Uyawujogaba. Amaphi? Naba, amjoge. Sabele, ke ngoku xa kuthiwa umntu ongacawiyo akangena ezulwini uzawuthini? Anteni? Umntu ongazange waye ecaweni kuthiwe akangena ezulwini xa eswelekile uzawuthini? Hayi wethu ndawuhlala ecango kwenja kwaThixo. Andizongena. Uyahlala ecango kwenja uthini? Ndizawuhlala kaloku uba ndifunwa. Awuzucela nexhala. Hayi kaloku kuthiwa mandingangeni. Uzakuya kazancedela. Uthina Sabelela. Ndithi muka mnyango hayi songena. Angikwenzi.